Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Si masih ngicanin pelungguh mriki tetiang berbagai macam nikmat yang Allah anugerahkan, sehingga tiang pelungguh linggih bedait pada kelentang si sangat sederhana niki dalam rangka mengingat ragan pelungguh linggih tetiang, tiada tempat kita kembali hanya kepada Sang Pemilik kita, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawinan ikelah silaq tiang bareng pelungguh linggih selalu dan selalu mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Isiq tebayah nikmat saq mene laloq beleqne, saq teican ite isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu hidup te ingin bahagia di dunia, dijadi dengan bahagia, adeq te leq akhirat juga adeq terjadi dengan bahagia. Tentu tujuan bahagia orang mati, pertama dia dapat bertemu dengan pemiliknya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saq jari tiang bareng pelungguh pelinggih, itu tujuannya orang mati. Yang kedua, supaya aman daripada siksa kubur. Siksa kubur, masya Allah. Lamun wali kubur toq tiang pelungguh pelinggih disiksa. Sengaq seterusne ures telengan kubur eraq mauq siksa. Berangkat menuju padang mahsyar mendapat siksa. Dan kenyeken te leq padang mahsyar dengan enak ite tesiksa. Kenyeken te jatuh hisab di hadapan Allah tesiksa. Terus sampai tempat kita yang terakhir, side barang aran nerake, lamun pelungguh pelinggih tiang akan mendapatkan siksa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tebau kenikmatan di dalam kubur, kita ures dengan di dalam kubur te jaq bahagia, jaq seneng, jaq menikmati alam si kelima nike, saq terkenal dengan nama alam lapian alam mahsyar. Bahkan sebahagian hadis Nabi mengatakan, begitu pelungguh pelinggih tiang ures langan leq kubur te gen tenganjeng maraq patung maraq tekan tiki. Ndeq teberaos ngoneqne 40 taun. Jaq tenganjeng doang maraq niki ndeq teberaos. Dakaq araq seninaq te bisa leq deket te, araq semamaq te leq deket te, araq anak jarin te, ndeq araq ngeraos. Pade sepi, pade napi aranne momot, ndeq araq ngengat lauq, ngengat daye, ngengat mbe, ite momot ulen maraq patung. Ndeq teman bergerak, ndeq teman gen ngeruit, sekedar tenganjeng doang, jelo terus rapetne base Nabi, telu haste. Telu haste nike telu keni, sekeq, due, telu, lebih bawaq niki jelo nike. Di atas sirah pelungguh pelinggih tiang. Berembe kepanas mangkin doang, ya Allah, batur ngingi si panas nike. Ndeq tetawe begawean. Kenjelo ndeq tuah lalo begawean, ndeq tengaq bangunan nike magrib doang. Jedak sembahyang tarawih mulai sampai daun. Mulai tahan ke malem kelemaq, panas lalo idapne. Malik ndeq mauq nginem dengan sebegawean endah. Ndeq begawean kenjelo, ya. Lalu kekelem lah, ya. Kampil wal Potemon wal kelepon cusun. Ndaraq dateng saja kelepon cusun gede man dateng apa ndaraq dateng. Kan ya, waalaikumsalam, boleh dia. Iya, waduh. Tabe, Pak. Nggih. Masya Allah. Nike jaya hayal-hayalan dia sampai 40 taun tenganjeng ndeq tengeraos. Mangkin doang ndeq tengeraos kance senine nggih. Ndeq tengeraos kance semamaq ndeqman 40 taun baruq naraq telu kelem betian. Padahal ndaraq ngeraos, gitu kan. Masya Allah. Nggih, kenapa? Karena belum ada hatub, belum ada suara. Wahai penduduk mahsyar, berangkatlah menuju mahsyar, maraq nike. Untuk berangkat, ada jana kal barqil khatif, maraq mbe kenyangne kisap nike. Sehingga dengan saq lampaq ngaji kelunai. Nuaget saq lampaq kelunai nggih. Jemaq dendeq wah pade kadu montor. Ndeq jam 9 dateng deriki kan. Nggih. Tabarakallah. Niki atin selapuq kena jejauhan tau. Jauhan tau tem. Katiang buat sampun tiang pesiaq lain kerana tentang dunia. Tiang tamsilan dunia niki adalah akhirat. Coba beda buktian mangkin kan. Telampaq ke rumah dengan gerung. Lamun ndeq naraq kepeng siq tongkos montor, ndeq naraq kepeng siq tengojek, lekaq de napi ngumbe? Lekaq. Ye kan bae lamun lekaq, kena ndaraq amal te nike. Ndaraq amal te. Araq amal te laguq sepede. Araq laguq kadu telekaq kan. Mana-mana ke cuit, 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 sepede tu. Wah kelelahan. Laguq bedoe amal siq telampaq kan. Araq jaq belian amal ngadu ye sepede motor. Di mana telekaq siq batur, ndaraq silaq tayang, ndaraq kena kan. Ndaraq. Bahkan miaq tiang DPR sekali. Tiang jari penceramah, tiang pidato leq podium. Nggih. Leq Kebon Talo, leq andang Pondok Tuan Badrun, andangan speaker. Tiang jari lebirne, jari caleg, lebih dengan tecalegan ite tesuruh pidato, taek tiang. Jangke tetangkongan tiang siq camat, camat Gurung. Mulai araq camat Sekotong, waktu camat Lembang, dua di Manara. Taek leq podium dua camat niki. Pasangan tiang tangkong leq tiga. Tuan Guru Udin Batu Muli, jeraq tiang, ie bejulu-julu jeraq tiang. Ie jari pidatoan diriqne saq jari DPR, laguq ndeq bau jari. Tiang saq pidatoan batur jari. Ruen dengan saq saut ketopong, saut kopiah, saut lempot, saut telekung macem bae tengger surat. Nike leq petuan nike tete pidato. Jari saq jari DPR saq nyalon nike gede mewah keruan jari, aru, tapi mele dekat tuan ndeq naraq. Enggak ada tiang endeng segala kena ndeq naraq, jarang. Tapi tiang endeng belian tiang anu nike, kata, jinamu. Mesin naik ojek-ojek no, araq kedudakan naik, adeq bemolahan, jamaah saq ngaji niki, ndeq kena belian due kili kawan setuhi, meseke. Makan sekeninge endeng tekacang. Sebelian deh, wali tiang semelie, wah, Cina. Baru sebulan dari DPR, wah, mobil tunggang. Hai. Salat jenazah tiang leq Montong Sari Nyangget, jam 12 pemakaman jenazah nike. Ie tunggang montor, Mana-mana ne sumpah kawan tiang tayak kene montor ni kan. Ndeq nengat ya punya bangun. Lese Dubai dengan ni. Montor, montor mobil baru masih aik-aik. Masih ik-ik montor juga. Ya Allah, bareng jaq inget jaq beliang ku jinamu kan ini dia. Engat-engat ku gamaq ndeq dengan ni. Ku tao kali kena sifat ku kemas. Jadi pidato zaman terkembang tiang pidato ndeq. Kebon talun tiang wah nike. Ngagak apa bejiga tiang diri ni. Tiang bedue kemalem, insya Allah 3 bulan di DPR selesai tiang. Ye 3 bulan runtuh Pak Harto, selesai DPR selapuqne. Jeraq Pak Harto jeraq jadi presiden, pas kata tiang. Insya Allah lamun ngene dengkine dengan setepiaq jadi DPR, ya Allah, endah 3 bulan wah nikmati anu nike. Payu tiang nikmati motor nike, mobil no. Beline siq pisaq tiang rike Haji Sakti, aran maki masih naro Sakti, ite ke jadi motor nike tunggal. Lalu ngaji, lalu ngombe. Lalu nuzul Quran, ie tekadu. Payu ite nikmatin motor ni dia. Ie jeraq jadi DPR, ni naraq sine setor ni karena. Dengan gaji DPR tu, sine ndeq nulak sebulan kepeng side. Tinggal potong doang gajine, di kepeng numpuk lamun DPR nike side. Ya Allah. Entah 1000 sekeq dengan jujur jadi DPR kadang-kadang ni nah, wasilah. Dia tetap yang terlekat si batu. Dia jadi sekenek jamaah Tuan Guru apa yang pendek dia. Demi dari mosok yang masih dia. Nggih, ternyata tak bener kan. Dan ikelah Jadi dunia niki silaq memangkin umpamane besepeda motor atau bedoe mobil, lamun ndeq lengkap, ndeq jauq SIM, ndeq jauq STNK, tangkepne jari napi ndeq? Baitne motor napi ndeq? Baitne. Itulah amal dan ilmu. Karena polisi itu malaikat tu side. Ya malaikat, mana SIM-nya? Tidak ada. Mana kuncinya? Terbaik kunci. Tiang due kali tiang seperak polisi. Nah, nanti maq polisi tangkong masih awak jak pada mereka dia. Kita nak ngaji jam 8.30 masih kedua Honda. Ni lalu acong rino. Apa itu? Iya, tak ada itu. Polisi berdiri ke kena Pak, kata, batu seram niki. Biarkan dia ngaji. Biarkan saja dia jalan. Nanti ya, biar yang lain kita tahu. Lah dia mirip batu kepada selam niki. Padahal polisi Bali niki suruh bae jalan udah Pak. Lah dia nebeng si polisi. Undeq zaman ngeraos dikit. Saq gonceng tiang niki. Tiang ngaji, Pak, niki. Dia ngaji bawah helm, tuan gurunya bawah helm, la ilaha illallah. Ngereneng seluruh dia. Baru dia kata, meh, dia bebawa duit bawa kayu dan dengar dia, meh keraos. Tak ngonen dia beng-beng. Bawah helm, tuan gurunya bawah helm. Situ bawah helm, itu aturan, itu undang-undang, bener. Ayo, jalan dah. Bicara polisi, pap, lu terus. Tinjuk. Ini kan orang Hindu. Bapak orang Hindu ya? Iya. Dari tadi saya dengar Bapak udah suruh saya jalan. Tapi kenapa dia Islamnya, Islamnya nggak kasih jalan? Mungkin dia Islamnya selama ini. Polisi ini. Kamu mau apa? Dia tahu. Bukan kamu yang mengamankan rakyat, saya yang mengamankan rakyat. Kalau saya perintah orang ngaji, kalau kamu ditangkap, saya beri pacok dia. Kamu mesti akan kocok dia. Kalau mau, datang sok. Anu mikir gabungan, kasih jalan. Lalu tahu ya, ini namanya Haji Mushar ini. Walaupun kamu jadi polisi, kalau saya mau pecat kamu, kamu akan bisa dipecat. Dekat naon sini. Itu dekat orang dekat bupati itu. Itu kalau, ayo cari. Milik kepeng betul ke Bali, dia kan. Untuk ngaji masak aja di rumah. Cuma cukup simne dengan STNK-ne. Kan orang itu ndaraq bae dengan tangkep-tangkep, Bib. Nyapu puteq, bedodot, terus nine-nine gerudang kundarang, kedemen kita. Terus, mau tahu le. Baik, sini si batur selapuq. Kan itu leq penaikan leq Nabi, leq nike leq Segenter setaeq sekediq no. Ibadah telu taun dengan due. Bukan anak jangkong tiang teluk weru nike. Nah, mele nangis kanak ndeq napi ada. Ayo, tiang rapet aja. Semprot. Mana perintah atasan jadul? Tangkap di sini. Mana? Mbe perintah atasannya untuk menangkap di sini, dia kena. Ngaret-ngaret dia. Situ kan mau uang. Saya tahu dekat polisi itu dia. Lamun polisi no, setiap polisi ni, lamun lah bedoe TV, bedoe ape leq balene, ini polisi sane, deman bedoe TV, maka seninaq polisi sane, ngumbe carene semame deman becat bedoe TV. No, kalau bicara dia, dia macam-macam. Baru saya buka dengan ngaji dia tu, itu baru saya, oh, bunuh dia, dia. Maka beda perintah atasan. Takut-takut tata krama, takut tata cara. Dia macam-macam. Polisi bilang minggu datang balik ke malam dengan 10 ton, 20 ton, penuh dua sekenem, biar tiang aja mangan, biar tiang aja ngelor ya. Kita bawa polisi nggih, ndak kena tangkap betul-betul. Nol kena balik satu, nol kena balik kan, dan dia kena. Pulang, boleh, boleh. Udah. Nah, mana, mana, boleh, dia. Beda, mulai suruh dengan ngaji pada ketik. Bacok, dia kata. Nah, tangan terus, sekali jaq kemalem ubarne tiang perang, tiang perampok, dia bilang lempar, tangan ubar tiang. Wah, iya, balik itu. Polisi dengan gue, kita kepet dia. Bayu di Bapak Simpang Lima dah, macam palang motor saya ke Honda, tiang mobil, tiang palang, palang motor dia, palang. Dan tu, ngapa Pak Polisi? Ini aja Mushar ni dia. Mama kata, saya kira dah bakal gini. Ya ampun, pun dia. Apa jam balik-balik itu. Wah, terlalu nuzul Quran ni, kita bulan puasa. Jam pete si petan, ada marah si membuka jemaah si Senin. Ada mau kepeng kan? No, ya, berdian anak-anak ni kan, dia jadi polisi, kurang setuju dia. Dia jalankan kepeng halal mau dia. Dan biar ke mau kepeng haram baik. Kalau dia jadi tentara, tentara dia jadi anak dia. Yang polisi lagi jalan, gak ada polisi perhatian jujur anak pasar tadi. Makin lama baru datang dikit dia pindah lah. Ya tekan-tekan jamaah ya. Itu no polisi tulen berpihak bayar. Aran 3 bulan sawan liwat kanak niki jauh legenda niki. Kalau buka you tertangkap oleh Polres. Telepon dari anakmu. Mami, tak baik dah motor ni, ni bau lampak dan kayu. Sebab kita harus saya polisi dia. Dari kantong lah dia. Orang pak sekene, Allah, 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 lah dia. Dan telepon pasan. Pasan, anak itu mau tebang kayu ke Jelateng tu ditangkap, sepeda motornya di Kapolres Lombok Utara, kalau tugas. Jemaah motor sampai nu ke dalam rangka singkat datang itu nu. Dan itu kadang nu berdua. Mana sepeda motornya? Tuh. Mana orang polisi yang menangkapnya itu? Itu. Pokoknya caplak, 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 macam-macam. Kamu ndak tahu adat dia jadi polisi kan? Itu anak pondok itu. Biarkan. Jangan coba tangkap-tangkap anak. Kalau dia sudah katakan saya anak pondok, mau tebang kayu pakai masak nasi, lelah-lelah dengan pek mau nasi. Ini jago lu, pek pek dua menit. Kadang-kadang bulangan tu dia tertangkap lagi, dah tak boleh apa-apa. Sini berdua, TK ni berdua. Tetep jaga lo, kadang ditangkap lepek ke polisi doang. Lalu dia ketik motor. Alhamdulillah, umi-umi, bapak-bapak, alhamdulillah wa syukurillah. Nikilah entah ketebeng isi di Allah, beraneka ragam taica isi di Allah merupakan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila terbaca umur kita untuk Nabi dan dulu dengan ucapan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Syai'un lillah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Sing kedua kalian oleh seluruh guru-guru tiang pelungguh pelinggih, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Sing ketelu kalian seluruh papuq baloq te, inaq amaq te, semeton te, bai baloq te, semuanya di alam barzah, si juluq tiang pelungguh pelinggih. Mudah-mudahan Allah ngitani di tempat yang senikmat-nikmatnya kalau dia kembali ke alamnya. Mudah-mudahan Allah berikan kebebasan daripada siksa kubur, fitnah kubur, azab kubur dengan ucapan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Si terakhir, anu ragan pelungguh pelinggih de tiang, sang anak keluarga si kurang sehat, satu operasi, mudah-mudahan seluruh dari taican sehat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada pelungguh pelinggih de tiang di seluruh bija jari dimanapun mereka itu berada, di dalam rantauan menuntut rezeki maupun menuntut ilmu, dengan ucapan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. اللهم نور قبرهم بنور الرحمة والرضوان. اللهم صب على قبرهم سبيب الرحمة والرضوان، ومن عليهم بجزيل العفو والكرامة والغفران. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم ارزقنا الصحة والسلامة ودوام الصحة والسلامة وتمام الصحة والسلامة، خاصة لنا ولجميع الحاضرين والحاضرات والغائبين والغائبات والمقيمين والمقيمات والمسافرين والمسافرات في برك وبحرك وجوك من أمة سيدنا محمد أجمعين. ربنا تقبل حسناتنا ونسألك الدرجات العلى من الجنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak tiang, mangkin niki merupakan terakhir daripada fase yang pertama, maghfirah. Hari yang ke-10 mangkin, insya Allah, jelo si jemaq, yaitu fase yang kedua adalah rahmat. Maraq nike teican tiang bareng pelungguh kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insya Allah basen ulama, jelo temulai puase niki sah bersalahan. Nggih, jelo tepuase jelo Minggu, insya Allah malam Lailatul Qadarnya akan terjadi pada tanggal 27. Tanggal 27 Lailatul Qadarnya. Jemaq ie tetemai side pedem kadang-kadang itu. Ie tetemai side bebuke, ie tetipoh teterawih, ie tetipoh tadarusan. Niki basen ulama sebagian di antara bebase, apabila hari Minggu awal Ramadan, maka Lailatul Qadarnya pada tanggal 27. Jadi, sebenarnya ndeq turun doang ada bejaga. Langan tanggal 1, wah, pada bejaga sampai mangkin tanggal 10, Kemudian jemaah tanggal, mulai tanggal 11, 12, 13, 14, 15. Nah, insyaallah juga hari Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar nike pada malam yang ke-17, karena ia telah turun Al-Quran di tanggal 17 bulan Ramadan, lain di saat zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan berkah Al-Quran tanggal 17 nike, maka turunlah Lailatul Qadar pada malam 17 bulan Ramadan. Punikalah bapak-bapak tiang, mangkin tanggal 10, basa Nabi, pahala ibadah, pahala segala macam ibadah yang terlakukan, apakah tersembahyang tarawih, sembahyang Nabi pun arne, lalu solat Nabi, solat jenazah, ibadah ngaji barang mangkin niki, Nabi berbahasa, "Yarzuquhullahu ta'ala khairun, Nabi, khairun minad dunya wal akhirah." Sai-sai melaksanakan ngaji, ibadah ngaji, atau ibadah solat subuh berjamaah malam nike, maka kena teicam isin sida Allah, rezeki sino lebih bagus langan isin dunia kanca lebih bagus langan isin akhir. Lalu ulama-ulama membagi rezeki nike jadi empat. Lalu di dalam kitab Datuk Wali Sanggun telu lena rezeki nike. Amun dalam kitab dengan hakikat-hakikat nike empat lena. Pertama, teparan aran rezeki madmun. Rezeki napi arane? Rezeki madmun niki rezeki yang sudah dijamin tiang pelungguh pelinggih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkannya. Apakah tepete atau ndeq tepete, tetuntut atau ndeq tetuntut, berusaha atau ndeq berusaha, ite nine ite isiq Deside Allah. Mbe misalne, maraq misal tempat. Dapet ngelor, maraq misal tenginem, maraq misal tebekereng tangkong, di pade bedoyan bali. Nike ie teparan aran rezeki man. Jadi, aran ndeq ngelor bulai, aran ndeq nyaur, aran dan ndeq nyaur ndeq berkah puase ndeq. Nggih nyaur kadang-kadang sekediq, mana-mana telu sekediq, jangan tiang tuan guru. Nggih, iya, masa bagus. Ada telu piring. Sekediq sih nyaur telu piring, la ilaha illallah. Nggih. Anak tekuat apa seluwih-luwih dalam situ nyaur nike. Tiang timaq lagu lamun tak apalagi tu pedem ngene besare. Tiang de tiang pedem kan, demi tiang nyaur duit tiang wan, lalu ni kena sini ke sisi duit kelintian. Nggih, kekuatan ni dapet, kesehatan ni dapet, kedian situ nyaur nike ringanan ni dapet, tema nike. Jadi ia teparan aran rezeki madmun. Dalilne dengan ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Niki jadi dalil rezeki madmun, rezeki sila araq ndeq bejilbab, araq ndeq bejilbab. Lamun ndeq araq baris yang bun-bunan dapet dia perempuan. Cuma tiang yang tinggi. Nggih. Jadi saya endak jilbab tu. Apalagi satu para dalam jilbab dari dalam nike. Terus gelanya. Setekan pupuk bayar. Wah, ante keren kangkung kanak si mama-mama ni. Ite doang jadi sasaran sebagai guru. Nggih. Pada anak keren telah, pada anak kangkung telah. Tesaut di dalam bak sampah nike, kata tumpah ye, sedut nike ye, karena, ya Allah. Terus pada anak siap kena perang, kena Cina. Ni darah dan segera yang pada gede, datu yang pilih yang pada memaling kanak-kanak ni, yakin dan harap. Laguq ndeqne periri, ndeqne teri, ndeq tangkong, ndeq taoq, ndeq tangkong, ndeq teri, ndeq lembut. Sebarang tiang jadi budakne. Kayak mama dia, embun tiang lah bedak pupuk ni. Pupuan zaman gantungan, bahkan rup gantungan niki sedang gantungan belum sampai deh yang tunas. Kali gantungan kita. Entah pupuan ni free. Ia pun kana. Terus dengan inaq ditamaq becatuan tanggepin anak jari kan. Nggih. Toang goang kira anak putih ni. Tanggung aku telang goang, dia narak apa-apa telang. Yang dia nyembun. Silaq niki lawan tiu mangkin tengaran lah, lime karung wan niki, ejaq karung wan. Turun luah pun kalau dia jelo tetep buka ye. Dan dia dengar, lawang sembilu lembah satimu niki wan numpuk tangkong kereng niki leq Honda tu niki. Nggih, yang ada nyembun leq dalem ruang turun niki. Ya Allah. Dan niki ya teparan air rezeki mantepun. Dan pertanggungjawaban juga di hadapan Allah era nike. Sehingga kali turun dalam ayat Allah nike kena, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Saiduan dia betangkong mangkin, saiduan dia bekereng, aran dia bekereng, bapak-bapak dikit. Ada tiang bentang bekereng tiang mangkin. Iya. Di tiang nungkulan tiang turun, apa itu lalu dia wanda sedih bekereng, main cerita bak kanjeng. Tiang bentang dia bekereng tiang. Buat tiang ke dulu. Nggih, dia tiang kereng suatu kedu milik tiang mana. Ngumbe tiang mau berkah. Oh, bagus. Lagu ni, dia pihak berkah, ia gaduh ite jamaah ite. Nggih, tapi yang kereng, gaduh, terus te gunting wanas te kereng nike, jauh-jauh terus, iya sih, pada pasangan ite sehat. Ni lebih noni kereng, pada tiang kereng, dah ke guna ni waktu kedua sida dengan. Terus dia, Nggih, aro silaq ye kembeq lamun sampe lebih mati tiang. Laguq tiang bertekad Allah Taala tiang rezeki. La ta'sira li kainatin bi tab'ih, wa la ta'sira li kainatin bi quwwatih. Ndeqne berbekas, ngeno-ngeno ndeq berbekas. Nggih, hanya yang berbekas itu hanya Allah. Laguq araq usaha dan ikhtiar ite adeq teinget, adeq tejaga, adeq teinget Allah Taala. Ampun tebetet kene, misal mangkin Pak Haji Mahmud. Inget side leq lalem terus side ngawis, kan? Ampun tememeoq. Bakar kaq side mangkin. Semendak tebakar. Laguq lamun de inget ojok Allah Taala, hante tekepel ulah. Tegel ulah leq bagaimane? Ndeq kekek-kekek side. Side inget Allah Taala. Buk nembe kebeleq dose dengan semaraq-maraq nike nike. Nggih. Ya Allah. Pire-pire taun pire nike? Tembok deh. Bilang tok tiang tokol-tokol tiang dua taun sekenoq nike. 10 botol free. Nggih, 10 botol. Terus tok tiang baru dari Sabawi nike, baru lamun araq maraq teluk Lindung, iyalah ngenean side lagi. Kemarin ternyata to, leq bale saq timuq nike. Ade meja sumur betegel, tiang lelon palem marene. Iye, buat kendaitan itu, iye, wah setenge botol nike. Wah maraq teluk lindung. Nah, ni side kene sini. Nah, side kire nganjeng, sebab di taun ni lah tiang sama tiang tokol, sama tiang nganjeng, Allahu Akbar. En tiang perlu takdir Allah mati tiang gare-gare no, eraq tiang angkat tiang eraq. Malam benten pateh, apa nama, pateh jemur sekate pateh jamal nike. Tiang piaq dengan saniki, ie jari jaran tiang leq padang mahsyar. Pasanganne siq Allah Taala, napi nike pelebek, lalu pelebek no langan nerake. Saq tegal tiang nike telinge no langan surge. Ie tiang tunggang, tiang kedeng. Tiang jaq mati siq gare-gare sekelok nike. Nike hati-hati. Pegawean jaman nike, dendeq pade gawe, Bapak. Mangkin niki leq bale saq beleq nike pituq tangkat. Pituq. Laguq ndeq kadu botol. Ones kerende niki Pak Tuan Guru dengan saq anu nike saq bawaq nike Pak Haji Mahmud. Niki kerende niki Pak Tuan Guru. Wah, tebiang dengah niki kerenan, ye kerunan side mangkin. Tebuka-buka napi side, tiang terbuka. Ndeq piaq sebut-sebut. Silaq semakin maraq niki, semakin gedaq isiq tiang, silaq. Tiang anak daya niki. Allah Taala bareng tiang. Ndeq tiang bareng setan tiang. Coba nih, tebuka-buka side jarum pentol, jarum jahit, besi paku, sebie, isine tanaq kubur. Aran mele kita tiang leq kubur, kan? Dalem kubur. Tabarakallah. Ngeno-ngeno silaq. Ngeno-ngeno pade gawe. Ngeno-ngeno. Nikilah nasib tiang idup. Entah napi to tiang kemerian. Tiang selame niki ndeq tiang wah meriq leq batur. Nggih, silaq pade merian. Side kecil maka kecil ndeq meriq-merian tiang. Tuh. Ndeq tiang wah tiang. Ape lan ampus tebawa nike side wayah masjid tekiriman leq piring nike. Nangis wayah masjid, bekeritekan leq penyerminan. Ape to nemerian lalo Haji Muzahar ni, si dengan B temerian ini, kan? Haji Muzahar ni dendeq manusie gin keto, to balen basong keto, beng mangan. Dendeq manusie. Kakak ngeno, ya Allah, makan kene. Fotoan sih ke foto ni, jangan tahu ni, foto kiriman. Terus Rubi ni kerja, dia nolak foto-foto sedut doang. Sedut, ada yang kaya, ada yang soal. Araq jaq sengeh. Embun, araq jaq pais. Embun, ya Allah. Nah, pire jari nike? Lime, lime saq kadu kereng, due kadu kereng putih. Due kadu kereng putih nike. Rere nggih tiang jaq senyum bae tiang. Nggih silaq. Wah, ye bagian awak. Lamun wah gara-gara ye butuh mati, mati tiang inaq. Bapak-bapak. Nggih, nike tiang tetep tiang menyerahkan diri kepada pemilik tiang sendiri. Nggih, ya Allah, tekaji miaq segale-galene. Bahkan leq dalemne araq kayuq sokeq. Kayuq sokeq, bu kebetulan ketik isaq no, kelem nike joq anak-anak besenguq, bu kenyeng-kenyeng telekaq sekenoqne. Nggih. Mbe katuan mbe kayuq kita lo kayuq ni. Allah, kayuq sokeq nak bonange. Si gedek. Ah, bangke ku pelot-pelotan ke, bonange kayuq ni ke. Dan itu kayuq sokeq. Kayuq kuah mate ke. Dek tulis mate wate, membas, ni mate, semeton kuning ne. Ponange, jangkep lembut singa, dia nana peruan tu, balat ne ye mani. Si, anu, ngumbe tiga dak nike. Ah, tu yang dibarat ketat nanti ya. Ye bekedek-kedek, di jorak-jorak. Nggih. Bareng dine sama miaq, ye makhluk halus kaduna. Enggak wah nedai tiga nabi ke sikit. Liwat dengan sedituq nengah. Dengan sedituq tembok nah, mule kena upik si anak mobil pun pegeliuk nengah. Hingga sembahyang magrib, mana-mana dah cengap, ih, manusia si nengah. Nu langsung terik dah sedidaya. Ini dengan ini waktu orang sepi, ini orang tahu sepi, yang dia botak, dia kocek. Kocek aja di Mahmud. Baru ente yang sedih, tapi mentuyur lu. Iya, ruan. Tentu menang ite bapak-bapak, lamun te bau mati dengan nu, site ada ni ite menang, laguq anteh eraq. Qila, setengah ulama bebase, dengan saq maraq nu eraq di padang mahsyar nu, ngumbe jaoqne masyrik kance magrib, ngeno bin eraq nu. Terus side mati dengan 10, saq 10 nu taek de bau eraq nu. Ampoq ie kenoros menuju Allah. Bau sinjaq kasar, bau sinjaq selengken mesaq te doang gamaq angkat diri te leq te bau. Sehingga mate side no, ie saq mate no besampan leq elaq dengan saq mate. Asyik. Asyik. Terus jarum, dia ni jarum no, side lecok, saya kan catat no. Lecok si jarum no. Sekatan setie no side osokan. Lalu sebie side. Yuk, bengaq te bajawang. Embe tao ngono sebie saq ngono lalo belon. Semono belo sebie no, ngono belo sepaku no leq dalem. Allahu Akbar. Yang ndeq jaq kenapa? Jari leq doang tu, kaye tu tiang. Embe tao beli sebie wayah no ni tu tiang. Jadi neke due sebiaq. Pecel pepenggih, sebiaq ketujur pepemakan, tiang milihne sebiaq kediq. Ya kan, lime duit ni turun side misalne jarum pentol, jarum jahit, sebie kediq, terus tanaq kubur, terus lebih besi paku. Niki lamun ndeq Tuhankan selapuqne, ndak akan bisa. Neq niniq mempan, harus tepeneneq jok ne. Peneneq dulu, napi Allah Taala peneneq jok ne julu. Nu, telu dulu nu. Udah lah, sakit, Bang. Telu coba mayun, yang bersangkutan kayak ini, telu lagu sakit daun ni. Mangkin, ya merajalela mangkin niki, Bang. Umi, ibu-ibu, umi-umi, le seluruh gubuk. Ie tepelajari. Ie tepelajari, ie tejual belian. Sekali niki, samangkin niki. Ya Allah, Masya Allah. Kedende be sembahyang lah. Ulaq be sembahyang. Ie, beda gawe. Tapi mau mati sikit dan bangga. Apan, ya Allah, syukur be gaji Allah. Tiang mele pelajari ledong tiang paling jahat tiang. Dan mengeni tan macam tadoni, ngadokan bae tiang, tiang balik kan. Gunaan saya tiang, dan syukur-syukur di tiang niki. Di tiang mele-mele jangke dengan ulaq negeri sempi sekeq ni, nene, ngangkatne, side ndeq ku pokokne tiang. Bilang kelem malik naneng tiang, ndeq tiang mele. Ndeq. Nah, ketujuh bae. Ndeq tame ente jaq anu jauh nyalaq, oh, itu, wah. Ngene pun tesakiti, ngene pun adon jane. Kadang-kadang coba tiang di Mahmud kan. Engkah kene ngaji kan. Dia panggil Mahmud, dia sakit. Nah, kena, wah. Ya Allah, tobat untuk Allah Taala. Ini gaji Allah Taala, ya Allah. Laguq araq lagune, Bapak-bapak. Saya jaq hikmahne, ndeq tiang pedem. En tiang belian-belian saq dateng, en degirang pedem kemalem, wah, selesai ni. Wah selesai gitu, wah. Ngene loq barang ganas-ganas dan wah side. Laguq, alhamdulillah, saya hikmahne lamun ndeqman bue amal-amalan, amal-amalan niki ndeq tiang, bahkan ndeq tiang wah pedem kenjelo, jadi pedem tiang kadang-kadang. Barang niki. Jadi, naudzubillahi min dzalik, Bapak-bapak, kembalilah tiang bareng pelungguh pelinggih kepada lafaz Allah. Enggakne beduean ite Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie saq beang ite rezeki madem. Kedue, araq rezeki nike, Bapak Ibu, araqne rezeki maksum. Rezeki maksum. Napi rezeki maksum? Rezeki yang tidak merata. Rezeki selapuq tebedue laguq ndeq merate. Mbe ie maraq misal bale mangkin ke, selapuq tebedue bale laguq araq bale ne lebih beleq, lebih solah, lebih bagus. Nike maksum aranne. Pak Haji Mahmud, itu barang rezeki atau bedue tesampi. Laguq ite rezeki sampi te, side 10, 15, maksum nike. Rezeki yang sudah tidak merata. Ndeq tebedue, ndeq terate selapuq te. Nike dituntut. Tapi mungkin kan tepete, adeq te pade tuntut. Pade demak ne piarne, demak ne meluak lemaq-lemaq. Allah Ta'ala kena, "Fa iza qudiyatis sholatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah." Lamun pade sembahyang subuh, kelemaq-lemaq, pade araq saq demak tas, araq saq demak, aku padahal siq lueq-lueq jaq ku barang, makan saq araq sekediq, gitu. Ngumbe Ustaz sekediq ajine? Pucuk Ambon Jawa. Pucuk Antar. Kangkung. Dengan dompet doang jauh jok gerung. Lueq mun akeh, dia pelok dompetne. Ni pucuk Ambon Jawa jauh. Nggih, ngumbe ku ndeq mauq araq 25 rupiah. Jamu coba maraq sepersonane jolo kepeng. Segerung mauq ite. Kan maraq nike. Jadi, rezeki maksud niki rezeki yang tidak merata untuk mendapatkannya. Dan mendapatkannya yang barang pelinggih, pelungguh pelinggih secara dituntut melalui usaha dan ikhtiar. Araq dalil siq Allah Taala kena, "Innallaha faddala ba'dakum ala ba'din fir rizqi." Deside Allah Subhanahu wa Taala lebihan di antare pelungguh pelinggih. Nintaq Nabi biase dengan sama nike, matur tiang sibuk nike, pegawean kene, ye calon ati. Dengan calon ati ne susah. Semakin lueq beleq calon ati ne semakin pait. Jadi sama Taala. Kemudian, nanaq dengan Jawa kali due mobil, alhamdulillah. Semel terlalu nyinggah. Lamun tekene, lamun tumpet Jawa pun tahu itu ngumpet kan. Aduh, ngumpet ke kutil. Kemas pada nyinggah ada nak kena kan kena itu. Lamun tekene, alhamdulillah. Kan? Itu kena Pak Jawa tinggal motor sebentar. Wah, cantik aku dah. Saya masih nak silap. Nah, nike upaqte berbaik hati. Syukur. Dendeq ngan lamun dengan talo atene, ie talo ate jari Allah Taala. Semakin ie teparan aran sifat dengki nike. Sifat dengki nike ibarat dengan girang upi. Nggih, lamun tuaq girang upi, biase ngupi, mun tengupi sakit otak. Segerumunan seninaq. Seninaq darah sine beli. Ndeq jari ngerumun leq jurun te laguq dalem bale leq tame dalem. Tau neme ngupi tuh. Kan? Iya, bener. Nggih. Ari te girang ngupi. Belian ye kupi. Ndaq ndeq belian kupi, lamun araq side belian. Keno isami gorap sangkepne, Kak. Ndeq naraq side belian side kupi. Siraq ape saraq bede inem ndeq kelor. Ape saraq kan susu araq. Ye, priye? Nu kan ngin mele ngupi. Pete kepeng pete tao. Kan? Nike, jadi tujuan nike gitu. Mun araq, mun tao, misalnya Pak Doktorandus Haji Abdul Wahid, bundine tebeng ngupi kan menggah ie, kepeng ie lueq. Napi si tao hajah kan, napi mele dekat Tuhan. Nggih, terus kita beketuan kan napi mele dekat Tuhan doang dengan ini doang surga dan terus sama Taala. Di dalam apa dekat Tuhan semua kenapa mele ada? Nggih. Apa namanya? Apa? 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 Jadi Allah Taala lebihan di antara sekeq dengan yang lain. Nikelah teparan aran rezeki maksum. Rezeki yang sudah dijamin, tidak dijamin oleh Allah, tapi cara temauq secara berusaha, secara usaha dan ikhtiar. Berembe entan te lalo silaq ente ponggoq tambah jok bangket ke, ente lalo ponggoq anak pire sorok jok araq lu seneng kene diberi dengan buk-buk. Lu seneng lu setijoq bangket ne lu. Muter. Setijoq bangket ne. Entah napi jage tao salaq jok Allah Taala. Bueq dalam rangka singket. Pangkat nike bueq, ketuane saq paripurna tedoa. Nang, mbe senengande neke kenyekande saq ndeq bedoean bangket, kance piran kenyekande saq bedoean bangket. Senengan tiang mangkin, Tuan Guru. Napi pegaweanne? Ie lalo nyoroq. Nyoroq gawene. Mulai tinjoq kiri, tinjoq kawan, setinjoq bangketne. Ya Allah, maraq-maraq ketuan, mbe senengande mangkin kance laeq seneng kenyekande saq sugih, senengan tiang mangkin. Memang kena niki kan. Demen wah ulih nyoroq, ndaraq ape-ape kena pikiran. Oh, tindoq. Piran pikiran jerapuq pikiran. Ongkos tenggale, ongkos dengan ngome, selapuq jam pikiran. Senengan ku neke, ne. Ya Allah. Tuaq seneng aranne. Jadi timaq ndeq naraq tetep aran seneng. Seneng-seneng lonto. Mbe ten bebale, balene peleq laeq lantong, balene bejual, nyodoq leq ampek mentoaqne. Dagang senengan. Jadi kene nyodoq leq balen mentoaqne. Nah, nikilah ada Tapi bahan lain yang ngaji di napi aranne? Di taman. Taoq temangan di tiga Haji Semaun. Haji Semaun niki, ya Allah, langan leq timuq, balen Arab seleq Ampenan. Sampai dateng Kapeq pun. Ie doang nipi bangket. Ie jari jagal. Jari jagal. Lamun ite ngaji, kemang doang tiang si almarhum usaha tiang ini akan nasi, napi tiang akan kanduk ie tiang akan terus mangan di bale. Ini akan kanduk. Tahu baik kali. Pas ite lolor sejempung. Ate-ate sejempung. Pade pituq jempung nike, ndeq kadu piring nike, jempung doang siq tisi. Kupak nike sejempung. Ya Allah, jempung doang siq tangkat. Nah, ini makan nasi besar. Ni bekanu ni kakak ni. Oh, baik itu, ya, panas setiap telung dia doang tekaken. Aruq telung kediaken kan doang nasi, kadu ni megan. Dengan dinara di bale ni. Jangke ngeno sine beng isyarat sine anu paham ni, ndeqne paham-paham Haji Semaun ni. Kan maksud nike, kedian kaken nasi Muzahar, kanduk ne begaan kaken Haji Semaun, isi aku sekali ini udah ulih. Ndeqne paham. Ndeqne paham nike. Jangan kena motor lu. Ndeqne paham, paham, Haji Semaun Muzahar. Nggih. Ya, tekene jual te jauh ni, kan sembel. Laguq tiang pecat, jadi taten tiang siq batur, lamun tiang wani putih bani demak, kok milih jauh ni, wani. Mana-mana, jemaq dengan rokat kuau, baru tu. Nggih. Jemaq Haji Semaun ni, ni entah tanaqne ni, entah penirisan bale ni. Enggaqne bahkan ndeqman mate tan Haji Semaun, lantong bale ni jaq bueq. Kau itu, kemat bisa tidur doang, dia temu situ tele, jangan tele teng pengkolan situ di timuq balen Arab no, dia makan jangan no. Makhluk ni, ndeq uah kena, ndeq uah serahan nyawane jok epinne. Maka ie berat dengan orok sempi bebe, pada dia enak. Harus teserahan jok Allah Taala. Harus kita bacakan ayat Quran. No, dengan begorok-gorok no, kena ngumbe. Oh, lah, dong, terakhir saya daripada Bismillahirrahmanirrahim. Wah sah, wah, no. Itulah kerana nawaitu an azbaha hadzal mazbuha lil aqtab minal wajdaini halalan lillahi ta'ala, bismillah, ya Allahu Akbar. Allahu Akbar, empat, naik empat kali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamun due naik digorok senina ada pisang beri due kali. Due kali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, beri. Lamun bembeq empat kali, lamun sampi empat kali, lamun manuk bebek empat, due kali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, cuma lamun wah kedero siq Semaun, ni wah endah harus semai dengan jadi jagal ni kan, mohon maaf, Saq araq pade jari jagal niki, mudah-mudahan ndaq tegawe. Araq dengan jari jagal leq bangunan sepi pelot dulu. Ie mate. Ie mate dinar. Nggih. Nah, ie mate sepi. Suruhne jaq. Ndeq ku gemes goroq sepi pelot. Upaq ni timaq dulu pandeq ku. Dateng nahar dengan anak lambeq. Manusie tele wah pokokne mauq doang ie. Pun tegoroq siq batik ongol, batik bengkok ongol. Ono, ndeq naraq iwaq mate, wah. Ndeq naraq. Coba, mohon maaf, Bapak-bapak. Lamun de tebelian jangan leq peken siq nyonyah no. Lamun de nyet rasene sepi pelot no. Ye mate sepi no pun teken no. Ya, lamun dia waktu dia, bila jangan ni, anak. Dia gerung, gerung. Mejang rasa, dan nanyet, nah. Bebangki, ini. Dia jangan kaken. Kalau dibelian kepada jangan tu, patokan, anu, pada beli, waktu ruang. Masih hidup dunia, wallahu alam, yang sepi paling. Yang sepi paling, itu sepi apa? Lu masih hidup, kena kan? Kalau buktian, beli ke Bapak-bapak, lamun nah nyet kesejangan, mate wah nike. Dalam jagal-jagal niki side ndeq reken barang mate, ndeq reken barang ape. Penting nate, Allahu Akbar. Mun ndeq teman selesai ngaji, ndeqman Nabi harus bimbe dateng ne pengajian nike leq derike, ie tetu entah penirisanne tanaq sekeno, telang tanaq nike. Kadu seurutang, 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 sampe dateng barang girang kete bilang, hampir bilang minggu ni girang kete tepeleh. Ie bedeketan aja balik, mobil masih semaun kali dia kalau baik. Goyon sama si bapak, balene baik kesita. Anak jari nempeh jaga kiri. Astagfirullah. Lain ke sama si Jaya. Mungkin tante jari jagal tu, ampun te, tetep sugih te, misalne, netiakan, lamun te jari jagal, dia minta ya sugih te mentelah wale. Mentelah wale. Iye, tante, baru ngendot. Betah sugih, lamun jaq lanjutan, jemaq kedero sengaq makhluk Allah ni tao nunas Allah Taala nyawane, tidak tuntut di hadapan Allah. Ada ngumbe si Mahmud. Lagu batur, batur lau, dia tak lau lau kini tinto, lau lau gati. Ia tao ne sambung nyawen, nyawen binatang. Yang panan. Turut yang gorok sepi leq jelateng. Ni, belum belayar inaqne, Yunus bapaqne. Abai duan segorokan sepi no. Sepangke tiang bae nggih, adin. Karena ji bae gorok lalu, tiang bae gorok masih aru. Gorok-gorok, wah, kuning matene, wah. Sepi no, wah. Tekentokne, wah. Idungne, wah. Ngelek, idusne. Bekuning matene, wah, mate, wah. Kepada buka, mereka wah, mate, wah, dia. Lagu tiang ni kemel, wah, araq ada tiang was-was. Balik, nah, kata ngajak nyoba, wah, dia. Dia minta emas dateng, baru nebai lekaq, demak, lain aja lekaq dari, makanya cegah, wah, dia malik. Terpentok no. Pecat, dia udah sampai dia. Kedok masih tegal, lanjut no ni dia. Min, maraq nike, dia cegah, dia urus sampai nike. Malik, dia kena bismillahirrahmanirrahim. Cek, dia tanjak dia. Lanjut nike leq tanaq. Nah, nike sai siq pegawean, itu gen tibaq belong, tibaq lanjut ni. Yang tao melecat dari tibaq belong, lah pelai lalu, negar. Entah, tiang bae. Dia pun tebeng. Kaken jangan dia pun tebeng, kaken taine dan dia. Sendiri doang tegawe, ilmu sendiri doang. Nggih. Dia pelangan jari sekiloan pelai. Sekilo nipis ati jari gorok. Ite makin mulai lah Malaysia. Ndeq dia lalu aku nike, maq sai ni dia lalu jok Mekah. Iye, suruh gorok sepi dateng tu. Gorok ne. Ndeq dia milu lanjut dia lalu jok ketuk nike nike. Mare wah mate, wah sepi kekaye wah pelot, wah dia mate, dia pelot. Maka lekaq-lekaq teline buleng nganjeng nekar turu-turu. Otakne bepek-pek ni ketuk-ketik. Lalu tuju amaq saine tulu. Amaqne si ni, doang lagi mo. Ya, no, mel adeq no, pecat mel adeq no, mel adeq no borong, pun tapi yang borong. Tak cakap ada adeq ni mau rebah. Bayangkan, oleh pelangan sampai hampir pengawisan, berani pas mak sedih. Dulu seburung malu. Pas dengan tanjak kan langsung berjungkung terus di pinggir urung dan rebah. Kalau mati, harus lebih baik dekat. Pula kena motor je. Jauh. Ndeq ie tegawe. Dengan pecatan mati, tegelis mau. Bekandung kan? Nggih, dia ajar riwayat dia. Ada jadi riwayat yang telah dia lemaq selfie, mana-mana usaha. Ndak memang tutup side. Dia tahu ni guru jangkit dia baris. Sekuat-kuat dia kalau side paling olah, side paling anu selfie ni dan anu selfie buat. Dia lah sampai beli yang iya balik tulis. Pada pasang sanggup tu. Ni, mangane serut awak merkesur. Isi palai sampai dia mokoh. Nggih, waraq jamaah kance matarekat, di tiang man bedemak tiang bui, sine kolot tiang kan. Di tiang man bedemak tiang bui, Pak, side doa dengan sidi. Paling pelit, ada side paris. Tiang kena, tiang kan kena si Rani ke. Lamun dengelor kance Ummu Sahar ni, secambangan buyan kanu ni. Ni nak dengan sili. Lamun ie tu, ie lelah. Aku gara-gara masak ni sekali, gara-gara ie doang. Ada-ada ngangkut, goyot. Bu, sendok nike orang beli. Sekali nyedok, senari bau. Sendok, dia deman ngengat, wih, sendok. Kayak nyala dengan ni dia. Buat tetu, itu tu kerja nyala, kembelek. Nginem aiq kabar dengan tidak subur. Ada aja, baju tegur dia, Pak. Jadi, Pak Sulit itu lalu ada kembelek, enggak ada jadi warna pri, jagur. Ingat jawab dia cerita, kayu yang ngurus. Kalau iman dia, sekali ini ampas dia ni, kena. Bismillahirrahmanirrahim. Subur. Numpuk dong nari, dia mau bos. Tanto itu, stupid. Ya, tak ada yang setengah jam mati situ. Bas bongkelan jangan mama beli regem. Deman bagus ini anget wah belet ni wah. Kali nyala ini bare setiap dem kerja tu nyala betul nyala wah. Nginem dan ini kentok dia dah subur ini ke. Hidung lah merolo subur. Ah, tidak apa dulu dia. Kakek usaha biar kuntel nerani ke. Rere pegang dulu. Ah, buat yang nguras lagi. Alhamdulillah. Numpah. Baru tim basong suat kelu. Ikut kemas banget dia. Jadi dia. Pecah tenuan balik. Tegak piring. Nasi tegak piring. Kado tegak piring. Jauh ada jauh dalam kamar dia. Si anu Rani ke, ni terkebadak toaq dan dua nara. Ke dia dewa sidi dia, kai begeritegan, ni, jerminan, ni kelelahan. Ya, itu dia, karena dia mati, ya. Dia mati lah jika jiwa. Ikum belum, beli lalu. Jangan itu bongkelan ke situ. Keluar. Bok-bok. Saya terakhir. Saq ketelu, rezeki nike teparan aran rezeki mau'ud. Madmun, maksum, mau'ud. Ya rezeki tiang pelungguh pelinggih tepiaqan aran siq Allah Taala rezeki nike. Tabarakallah, dalilanne manusia ayatne. Nggih, barang main-main doang rezeki nike. Rezeki mau'ud nike rezeki yang sudah dijanjikan oleh Allah untuk mendapatkannya walaupun tidak dituntut. Dalilnya di ayat Quran kena, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Iye nike, lamun ite paran rezeki ite pun lueq, sekeq, due, telu, rubin dan takziah ne tunjang lelah dengan rere. Nggih, tumben tiang sugul anu, kubur ie tunjang. Nggih, makane jerang, tau kepeng masa mati ni dia. Mula biasa, nyuta, nyuta. Tiang itu pada duit kepeng doang, miliaran doang, kepeng masih ada. Dengan dono. Ya Allah, laguq ke araq jari riwayat idup doang. Saq ndeq duah dait kepeng titung sekelem side. Sampun dait kepeng titung sekelem? Tiang sekelem dengan itung kepeng. Buka duit itung kadu pengitungan bank nike. Trrrr, tek. 10 juta. Trrrr, tek, 10 juta. Ape kai ni tengah ni? Ditinggi padam isi ni bahasa nyodok di bale ni, dia. Kemudian turun bilangan bale ni ke pedang ngintip. Embe, setrek, setrek, setrek. Mare-mare, Tuan Mahdan ni sedituq, ya, sedituq, ni bale dalem bale ne. Ya Allah, ni sampun kiri ni, wah, sekene tambunan kepeng ni. Idup kepeng. Jangke suboh, pire miliar kepeng ni. Saq ngenoloq, apa ya, kali, ya, peteli kan, lepas, ya, trrrr, tek, ya. Perlu sugul, lepas, sautne sampun kiri. Nah, ni jaq sugih dengan ni. Jemaq kelemaq penyampah, jaq ngumpi jage, luas tebeng nyampah. Kandut ke jemaq ni. Mare-mare balesan sini tebeng penyampah. Kelor kerap. Kelor kerap mutuq, kance rebong nike, iye sedaden sambil colet. Oh. Ndeq kumangan, ndeq kuning. Kuning lalu kepeng, kuning lalu takut tebeng nyampah. Ndeq kumangan. Teh, betul, betul. Bune tete ni di Jakarta. Lalu jok bale setahun tiang, pedem beli be. Mbah, ndeq tiang beli teh. Tame jok ni, araq papuq bune tete ni maq di kude keluarge lu, araq papuq teh. Daraq de nyampah. Nyampah leq restoran, sang ni gawah rumah niki. Sudah ke mana cucu saya? Saya sudah, anu, ada sahabat di sini, saya ke sana, di Jakarta, Cakung Isra tepatnya. Ya, tadi malam saya cari, saya nginep di situ, Kek, dia. No, mulai kupuh jam 3 penyampah. Sila, wal manukun araun. Wal pelecengun araun. Pelecing manuk, pada pelecing kangkung, daraq kangkung itu. Itu doang kangkung-kangkung lo. No, ye secerita tiang niki. Kedapne Tuan Guru Hakim Sili Menggait. Inneku kapang side prok baok ngono kalau dia. Kira-kira tu. Aduh, pitu jelo tu, no. Saya mau nikahkan situ dengan cucu saya. Laguq ite wah sugul koper te, sugul tas te dengan leq pinggir, anu, restoran anu. Sugul tas pancat. Ni, Haji Rohanah kance tiang aranne, kance Yakub. Iye, di waktu kance tiang. Onde, Haji, kance kene kance ade pebunah jaq titi leq premen. Nike ye kance tiang. Rubin jaq kene ngeno tiang, penjelo rubin. Mele nike wah sugul. Ini tiket saya sudah ada. Tiket sudah ada. Paspor sudah jadi. Saya mau berangkat ke Mekah ni. Pokoknya nikah dulu sebentar, gumbel kute kumpul-kumpul. Side, rubin, pokoknya kalau nikah, tinggalkan dulu istrinya. Siapa nama cucunya? Fatimah. Mana si Fatimah? Panggil. Saya lihat dulu. Ina. Ina. Maraq-maraq sugul, la ilaha illallah. Bulune pade maraq umine sampai tumakne. Ya Allah, bayu. Jangkrik, itu jangkrik babu. Ya, kumbina pula kena tiang bapak ibu menoakan kenapa mau nikahkan cucunya begini cantiknya dengan saya. Saya bercerita, cucu saya ini pegawai wali kota, pegawai gubernur di sini, pegawai bupati di Jakarta ini mau sama cucu saya, tapi saya tidak mau. Saya mau orang ibadah. Eh, aku lupa ibadah kerja kalau saya bukan orang ibadah. Enggak, setiap malam saya intip. Setiap malam ku intip. Ente sembahyang di masjid tu, ente zikir, ente sembahyang apa, gawe meq saq kuat lalu. Jangkrik dia. Wah, intip ibadah harus dari. Iya pun ada syarat doanku, sewah ku mati jemaah araq dua anakku. Ni wah ante di restoran ni. Ya atas nama baikku ni, enggak-enggakne baikku paling kangenku ni araq sekeq. Kan ku kawin siq ente, jemaah boleh kelama kau. Boleh tahu ibadah kan? Nggih. Lah, tentu nyesel tiang wajah tiang ngono. Arti pun nyesel. Dan nanti jemaah kereng ni, jok kecil, jok Jakarta ni, ternyata hampir waktu nike 3-4 bulan, kena jalan Jakarta. Betul, no, no, tiang ni, sekarang no, lu balik ke tu, lu keditan, pulau lu tiang. Keinan, no, tiang madiq, di tiang ni deket restoran no. Nah, niki artine, ie teparan araq rezeki. Nah, termaut butiran nasi. Sampun pade itung. Sampun itung butiran nasi sekeluarga no. Itulah min haitsu la yahtasib. Ite pade kepeng bae, saq itung 50, saq itung pade rezeki ite lueq. Nasi nike doang ndeq tuah itung lueqne. Saq jaq tepertanggungjawaban ie jemaq di hadapan Allah. Sekumbe lueq rezekiku akan meq beri. Ampe sekeni umur meq, nah, tande. Para meq kepeng meq saq lueq, para meq lueq. Rezeki nasi ne doang ndeq tuah itung. Araq dengan itung bewetan nasi. Mun araq sepiring ne doang pire bewet, pire tolang no. Ie maksud Allah, kena min haitsu la yahtasib. Rezeki sino, ie teparan rezeki dengan berukuh isi tei. Terakhir, rezeki saq terakhir, arane rezeki mamluk. Rezeki mamluk niki rezeki yang sudah dimiliki oleh seseorang. Beduit emas 90 kilo, 90 gram, lamun dengan nine beduit 80 gram, sependeq wajib zakat, pri. Lamun ite beduit 80 gram, wajib zakat. Laguq araq dengan nine saq taat Allah Taala, nggih. Beduit emas sampai sekubit jage emasne, jauh anu nine zakatne 4 juta. Niki zakat emas tiang umi nene. Kena tadah tiang. Niki bani nyebut-nyebut emas tiang niki lah, kadang mene, anu, lamun nembus kadu emas niki, maru lamen due. Kadang lamen lain betul muli no. Amen, harus kan? Nung inaq, nung inaq dani. Tahu dan aman betul ni. Oh, sida rubin idup terjadi ni. No, lamun kadu teken, teken napi kaduna? Teken. Napi? Teken gedeng Ambon Jawa. Ie pelaku atau teni. Teni. Gedeng Ambon Jawa. Kaduna, ie aman ni dia, ie aman baik. Nggih. Ni tahu si, apalagi Bapak Daniel dia tahu, ai nak ambil dia tahu. Yang ite wak-wak nike aman nike. Julukan kan sa. Nah, ie pun yang nyurak diri leq Ka'bah, leq Mekah. Leq tiang dengan tekawin leq Mekah. Semaiq sengke dengan merariq dengan Arab no. Saq nine nike entah teni entah emas. Setuiq, setuiq entah teni. Terus kalong sang sampai 20. Kalong emas nike. Terus teken naine, beteken sampai atas bawaq jejeng pundak. Sudah malam berdosa. Serung. Oh, lameng ni. Lalu semai tidak bersiang dengan Arab side. Sudah menjadi kawin, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Rabbil Ka'bah. Langsung bersumpah Ka'bah. Langsung bilang, Rabbil Ka'bah. Senine malik bes ngucap dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Rabbil Ka'bah. Yang nak bersumpah Ka'bah, ndeq araq dengan bani besiang. Ndeq bani besiang dengan Arab nike kene sumpah Ka'bah. Araq di Madinah malik taluq merariq, berulang 20 taun umur laguq beleqne oleh nike kesedang niki. Sumpah wae. Pire umur meq ketiang kalau ini? Pire kamu umur? Istri rasa, astagfirullahalazim. Malah macan-macan ulas. Bisi nanti. Oh. Meq merariq, bagian usaha dengan Arab. Aku meq merariq, oh, lamun merariq aku jeruk dedare empat saja. Lah, lamun tetu jeruk dedare empat, pilih, mele jam saji 1 miliar Arab. Jam emas beri. Mele no, ali-ali sememe aji 1 miliar Arab. Pilih, seperti nyeber perusahaan ini ni. Bagus saja, sah, baik. Tunggu, minta gum hina. Enggak kata dia, tokol dia ni. Ijlis ina aja. Badih ana jid ina masjid. Min in antum dia. Kali lah boleh ke masjid, untuk tiba ante. Ai. Ai, si temu dia dengan kerja. Lagu sak toaq-toaq yang gigi dua hari sampai. Ranting gigi dah satu apa? Iya. Lah, terus masih jam-jam balik jari tahu punya pereri side. Urus angkat jimba yang tahu. Lah, punya pereri yang tahu. Tahu, ada timba di balik ni, ya, hotel ni, ya. Ada timba. Toko ada dua toko jam toko. Aduh, lantai pirah jaga ni ke. Ah, minta pereri yang balik tu dia. Terus itu. Turu tiang dateng. Terus, iya, ada reni, si cemon. Biar bakal kita, ni kesempatan. Ada anak ipah, kata inaq enteng. Ada kata seidu, ada kata apa, apa dia. Sampai ni ke, dekat. Dia turun, turun kanjeng makan pantat. Ini, ini kamu, jalan kena sampai balik ya kerja. Bau ras. Tu elak. Ibu, tabe-tabe saya kena sempat ni ke. Kata dia dalam, ya, mobil kata dulu. Yang mana merari lagu turun jari di tepi. Malu macam. Ini riwayat hidup dia, gitu. Nah, niki ada rezeki saq perlu tezakatan. Ie teparan aran rezeki mamluk. Rezeki mamluk, rezeki yang perlu dizakatkan. Dalilnya dari Allah, ayat Allah, bahasa kena, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebagian daripada rezeki yang Kukasih itu, maka wajib dikeluarkan zakatnya. Mauq side pade seton, ite Imam Syafi'i 10 timbang nike, sugul setimbang. Laguq araq mazhab saq lainne sampai amun sugul zakatne setimbang seton setenge, 15 timbang. Perlu sugul zakatne setimbang. Ye jaran imam, lebih imam, Imam Syafi'i, kita dengan Syafi'i, maka setor 10 timbang, sugul setimbang zakatne. Laguq saq aran zakat, aranne baik zakat. Enggakne becantengan zakatan, zakat fitrah. Lamun zakat selainan jaq, lueq dengan Maka Tuan Madan masih ada beli sampai 14.000. Ndeq wajib tezakatan. Kete anjur zakat mate korban, ya kan? Nggih. Kemudian 60 sampai wah wajib keluaran zakat dan nggih, nggih. Ya Allah, kami sedar nembe zakat, menurut pandangan tiang pribadi, zakat, zakat. Zakat. Araq dengan sugih pade sugih. Warang pade warang. Pade mauq pade sampe 50 ton. Mauqne warang nike, pade warangne. Ah, pire pade warang? Care lain no, masih pade berotak nike. Masih pade berotak. Pire pade berotak, lamun zakat lain? Pire? 300. 300 tiang taoq, ada dah putih perhatian zakatne. Ini dah putih pade sampai 300. Dua-dua masa inu putih pade, inu putih sebi telah iya doang perlu manfaat. Sebi inu. Nggih, 300, kire sugul, Pak. Selain 30, oh, 30. Kane pasien malah bisa diterike sang ribuan peduli cekalan nike. Laguq pade kance warang mesaq. Pire sekade side warang? Anu, sekene pun pade. Oh, pade, pun pade. Ini kan, tiang sekat tok side. Pade saling sekatan. Warangne malik besekat, oh, nggih, lemun aja. Terima sekat tiang masih side. Nggih, tiang sekat tok side, side sekat tok tiang. Wah, sekat peri, kali due jelo, kali telu jelo, empat jelo. Anu ngene beke, beres berat nih, jauh dan sekat. Satu, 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 satu. Iki, Pak, niki kan manusia hidup. Parane di tiang, parane tiang berdoa, iya betul niki. Zakat name, anu name esak. Awak ade segera itu jauh lueq dan kesatu tu wasat dia masih dapat ada duit ni. Burung ke sumur. Nggih. Ya, ada setuju, mohon maaf. Setuju niki lah memang pade besekat. Dia nara pada lepetan rezeki yang Malaysia masyarakat setuju. Sampai mau 20 ton. Kan 20 timbang, mau niki yang sugul sekat 20 ton kan. Lueq, laguq mangkin si pinter-pinter, madu setuju kan. Tak donjok tuan guru. Niki sekat tiang tuan guru harus sekali di sini. Agian setengah timbang. Selesai lah niki kan. Ini araq keinginan malik. Tapi Allah Ta'ala kan ndeq botol Allah. Ndeq botol Allah, Allah Ta'ala. Nggih. Jangan nganggep Allah Ta'ala nu bisa diolo-olo kan. Ndeq sekene neke sekene timbang, sekene ton mauku, sekene timbang. Jangan sugul sekatne, silaq dede dengan tuan guru, fakir, miskin. Laguq mangkin lueqan dengan besekat jok tuan guru. Ini besugul selae ton mauqne kan, araq setimbang jualne. Ora be tuan guru bayar. Niki sekat tuan guru kan ini ketuan. Mun bertemu saja setimbang. Oh, terima kasih. Nah, nggih. Laguq ajan berapa timbang ni berbeda. Kan mengumbe ruan di hadapan Allah. Apa alasannya? Oh, itulah pegawean. Itulah pegawean. Onyaq-onyaq. Allah Ta'ala ni mudah Allah, Allah. Bahkan guru dia satu tuan guru Bahar nike, wah, leq fraksi, leq fraksi napi, leq fraksi zakat. Penoq base leq tiang usahaan dengan Lombok ni, ene sugulan zakatne dari ujung lauq sampai ujung daye, base waktu nike. Sopoq pun ndeq araq kelapahan masyarakat Lombok. Di Lombok Barat ni, anu Mataram masih Lombok Barat lain kan. Ndeq araq sekian per kapita, sekian lueq tanaq leq Lombok niki saq produktif-produktif saq berisi padi. Kan? Nike teitung zakatne sampai ribuan ton zakat doang. Dari ujung daye sampai ujung lauq. Niki tebagian jok dengan-dengan saq ndeq araq kan Luar biasa laguq mbe taoq larangan no. Leq daye. Lomaqne doang mele jaq wajib tezekatan, Pak Semaq. Lomaq niki. Pire ton mauqne lomaq? Ya Allah, ie saq ceriteang tiang kene taun tekelor nyambuq ni, tepoq nyambuq leq bongkor tiang. Ie tame leq sekepat tu. Buq lepepan nyambuq tame terus buaqne ie masak doang leq bongkor tiang niki taun. Kentok doang bongkor nyambuq leq tiang. Taun tekelor nyambuq, ndeq tiang tao nyambuq. Taun ndeq nengok tiang susah leq tiang. Ndeq ne bawang ite. Taun tekelor jeruti, jeruti kan borok-borok beember. Ngeros leq tanaq buaq. Taun tekelor jeruti, ye pedan. Taun tekelor, niki lah kentok sekenem niki, nggih. Jangke kentok. Wah, sekeno galeh teras nike, naraq lain isine, lain tekarung-karungan, lomaq doang nike. Busai kire-kire keloran. Nggih, taoq keloran, ih, genit, kan dia. Nggih, enak araq, bukan tekene ndeq, mikir dah, oh, sampai dalam kuliah pun jadi dipesan. Mare-mare ngeno gatian, keturunan kita. Nah, dia anu, nah. Nah, ndeq Belanda nike, jadi ngumbe ni, ya, aku ketuanan. Buka, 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 buka. Buka. Baju maq balik dengan lanyar, pentang itu balik. Buka. Ngono side aku. Dia orang betul ni kena ada side. Buka. Ndeq ku pokokne lungkep. Sini sadikin tetep bau nu. Tetaji tu leq Tanjung Gunung ni. Lungkep. Tak ya apal ku kitab ni. Lungkep. Tolong, tolong. Bani Pak Ibu kak, mar temangan. Niki ndeq naraq baik. Kanduk dari deriki naq kancen pade, iman subuh nasi ni. Mangkin ngelor niki, mangkin pindah kancen pade. Mare-mare sudah kancen pade baik nah. Buara seke malik. Apa artinya kayu anu seni gawah no. Lolo naq endi? Napi arene no seni? Tebau boleh tegak gawah, tebau. Ah, kekicar. Allahu Akbar. Ai, nah, oh, nenek kaji. Buya, oh, dia kumangan itu, silaq. Terus piringnya jadi piringnya anak nare sebodiq. Ie side ngelor biase anak nare no. Yo, side sakit, ngelor dia. Aku sakit, Tuan. Sakit apa? Sakit bayi kok jago. Wah, aku tahu, aku sahabat dengan pelita dia. Dia jangan langsung diangkat. Aku tahu sahabat kaya side. Gitu, ya. Mudah-mudahan ketuk balik sekali dua dia. Aw, jemaq ketuk. Ndak kena jemaq bila perlu dia mangkin dia ketuk dia. Minta tong anak nu lepri. Anak kepeng dia wah boy jangan kosan anak anak ketuk. Mangkin anak mulai mana-mana selain rupiah gak mana biar dia. Lekaq langan tu depan gudang dia lekaq. Balene jauh terus gunung ketuk ketik. Lekaq dia. Arah. Ni kurang-kurang ni tetap guru jadi ku gawas lalu. Jangan ni lalu dia. Nggih, lekaq jalan tu. Unara jadi dari liwat nunduk ya. Dia memontor kali nunduk dia lu. Tahu dengan anak mondok ila itu lu zikir kuat dia jangkau dia. Perintah dia bertegal longgang. Jadi nikilah rezeki pelungguh pelinggih bapak-bapak. Mudah-mudahanlah rezeki saq empat niki tebeduit, adeq te pade mauq melaksanakan ibadah atau ibadah umroh. Rezeki mam, rezeki mau, rezeki maksum, rezeki mau, mauud, rezeki mamluk, madmun, maksum, mauud, mamluk. Napi? Mamluk. Sengken sebutkan. Padahal nike madmun sare, maksum tare, mauud hake, mamluk ma'ri. Napi coba tidak beliau? Sare, tare, hake, ma'ri. Lamun bau saq empat nike, berarti ite wah besare, ite wah betare, ite wah behake, ite tokol makan makri. Araq cerite leq YouTube. Kiai nyurah leq YouTube mangkin, hati-hati bapak-bapak. Ape lene nyurah? Nyurah kanggon teberokok, kene ndaq sampai ke tenggorokan rokok itu. Dan kanggon temain cepok, tegaling-galing kaki sembilan. Ndaq, onyaq-onyaq, miaq-miaq, tampa, ya, kemen aku ngenokan nyurah, nah. Aku wah makripat. Dengan makripat kene paling jauh ke Allah Taala, ni. Dengan makripat main kelecing salah Taala. Hah? Ya Allah, hati-hati bapak-bapak. Mangkin niki macem calon batur dateng ngajaran. Mele nyedaq akidah, mele nyedaq nggih, akidah te ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beberukuk sai kene ndeq merase, ndeq merase rukuk nike tegawe bae berukuk. Ie merase sampun anu. Nggih, pun demen bukan. Ya, rukuk Jawa nike. Ndeq, yang rukuk ya kira ndeq. Ya. No, kira kebiang-biang sebab senang. Inggih, jadi itu tu umi-umi inggih tadi ke jelo nggih. Mangkin wah mauq ke-10 jelo. Ya Allah, kebecak gamaq 10 jelo. Lalu kanak nike cuma 30 jelo. Ngumbe, ada beli sulit. Dateng balik nak tinggal kita HP. Jemaah tidak ada dapat bila kita jadi. Iya, tak mama-mama tu kan lagi nani-nani. Ilmu dulu. Kan ngan Arab kata, "Muzawwaj amrun yasir, walakin ta'allam awalan." Merariq no ya malah. Lamun tak mele, ite saq nine mele, ite saq mame mele, gamolah merariq. Laguq ilmu ni ya sangket sengke. Coba ketuan ibu-ibu ni. Deh, kene kawin. Coba, ene ini mari tulak jadi dengan bajang, jadi dengan kodeq, jadi dengan dedare, mele ngaji. Nggih, mele mondok, semangat. Semangat, pet ayam kepeng di sebelah. Loh, mele mondok, isi melet. Nah, jangan ya pun jangan kan. Lamun dengan merariq, ye seneng bedulu, ye sakit jemaq kemudian. Nene wah 5-6 bulan tiane mati. Lamun tengaji, sakit kene julu. Mele tependaq, mele tejeraq, inaqku jeraq ngaji. Waduh, kawan ngaji pun lelah. Rubin de mesuli nangis inaqne dateng dokter. Nggih, ku pendaq ngaji inaqne. Memang ie wah ujate dengan ngaji. Laguq jemaq lamun tuah mencapai makam Pak, maraq Pak Asim, Pak Irfan, niki jemaq tindak nyanggerak. Ndeq mele jeraq anakku merariq wah balik ante. Aro jemaq merariq bapak. Gampang lamun ku merariq no. No lene, laguq-laguq kamu pade nyante pade seberberbeda, ma? Ah, inaq dah bebas ngaji ni. Jangan HP ni dah tebel. Ni tersebut terus terus kita tebel. Ah, ni terjadi kerepus. Itu kerepus napi? Kerepus akhirat. No, coba ke Pak Irfan, pire HP Pak Irfan? Baru-baru bedoe HP rezeki. Lamun mami tegur HP te serandang. HP Malaysia, ntar HP Lombok, ntar HP dene, HP Malaysia, HP Jepang. Jepang Sony tebeliang bau temotor di dalem aiq. Jam mandi di segare, jam berayan tiang. Misal, dan jeruk dapet. Tuh, HP Jepang tebeliang jam pire? Ji 12 jute. 12 pire ni? 24, jadi 22 juta kan. Dia jalan Jepang boleh. Araq murid kene di Jepang. No, wah angkat. Latihan di Mekah, maka jenusan dia latihan. Mami no jaya mulai. Ya luar biasa, becekak ni. Ubi lampun aja kena. Lamun dari Mekah, mana habis lagi-lagi jauh dari. Dateng leq Mekah, dene si kanak-kanak dia HP lengi. Wah, dia HP. Apa Samsung? Tebelian ni ke pet apa ni? Jadi, oh. Monggo ya, dia HP boleh. Kena ngumbe. No, tebelian tiang itu. Ada politik no, tiang kan, kemana saq lengi jauh tiang. Kena balung, beli. Wah, mari HP Malaysia aja, Oppo, ke Opi, ke apa. Kalau dia bentang balik, main dengan apa, band tiang. Main dengan, enggak ada ni, saq. Saya ulang Jepang ni doang, dia harap pada mereka dunia ni, ni sida bukan sida. Ndeq ku baris dia demak ni kata. No demak, no kata. Ndeq wani apa? Awak beli wah. Apa no HP? Enggak ada HP kalau beli dia. HP dia makin larang HP Amerika. Sikit. Lalu enggak ada aja yang kafirnya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Engkau kebal. Ada dua kalimat. Di nara terusan kena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enggak ada dua kalimat tu. Ampun tepat waktune. Ya Allah. Coba usaha belian terjadi saya ini langsung ngebak. Ini, ngombe-ngombe kute robah ini. Iya, wah, sini. Prediksi piaq si dengan anu ni, tetap ngebang. Lewat dua kalimat Tuhan. Allahu Akbar. Wah. Apa ngapir mulai? Apa? iPhone. Oh, iPhone. Ya mahal-mahal lah belian iPhone. No, padahal dia kan kudu, baik. No, apa itu mahal-mahal? No, contohlah. Aku ngeno bahasa kasarnya, bahasa ketua bahar lain. Contoh aku usaha, bener. Dia kuat bekemere apa-apa lagu. Ha, iya bekemere itu sengeno-ngeno ni. Karena kan kamu atau ente kami susah ni nak doang. Datang balik lagi udah ni. Ani nak beli yang HP. Saya ni telepon ada. Araq tangan bilang pola. Dende Daniel. Pokoknya ente bertahan serapat lalu. Ame bau bertahan 7 tahun rapet ya aku ngeno kancana Rian. Nggih, insyaallah selamat wante. Lalu saq pengajian saq due tie. Lamun lagi jaq peset atau jaq urut aja dia minta. Apa ya awak kulit jasa baru. Lagi satu Rian, ya Allah. Bener. Ah, potong. Kelak nemu tu. Lalu sementem maaf pada tiga anak cucu balok. Kena kentur betul. Terus dapat terus. Memang tidak kena-kena gimana itu. Nah, macam si jadi salah ada. Kemudian langan jam 10, jam ke jam subuh, dia jam wah kejap-kejap. Dia jam wah moha-moha di dalam kamar dan waktu lalai. Nggih. Nah, udah digelah sina bapak-bapak, niki juga atur tiang dengan pelungguh pelinggih, mudah-mudahan dican berkah sisi Allah Subhanahu wa taala. Sila atur doa dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وقعودنا وخشوعنا وخضوعنا وحضورنا وشهودنا وجميع قراءتنا وجميع عبادتنا وتميم تقصيرنا، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك يا ستار يا جبار يا قهار، وأدخلنا الجنة كلنا مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا عليم يا جبار يا عليم يا ستار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الله.